Thomas Picton. Mae ganddo gerflun yn neuodd y ddinas Caerdydd, obelisg yng Nghyfyrddin, ond ar gyfer heddiw, dwi'n mynd i drafod mwy am y portread, sydd yma yn amgueddfa genedlaethol Caerdydd. Cyn i ni fynd ymhellach, beth am yn i ddysgu mwy amdano'r dyn ei hun? Cafodd ei eni yn Hwlffordd, Sir Benfro, yn 1758. Roedd e'n swyddog Cymreig o'r Fyddin Brydeinig a ymladdodd yn rhyfeloedd Napoleon. Ac yna, bu farw yn y frwydr Waterloo yn 1815, wrth gael ei disgrifio fel person dewr yn arddangos dyfalbarhad mawr. Ar y llaw arall, roedd e'n berson eithaf adnabyddus am ei greulondeb. Roedd e'n camdrin, lladd a gwerthu ceithweision fel masnachwr. Ac fe wnaeth ei hun yn ôr ar teithio merch 14 mlwydd oed o'r enw Louisa Calderon. Wrth gwrs, erbyn heddiw, mae yna phortread ohono fe sydd yn ei arddangos fel arwr. Felly, beth am i ni fynd i weld y so-called arwr yma te? Yna fe. Cofe, y dyn ei hun. Waw, drychwch hwnna. Mae hwnna'n anferth. Siwr o fod y portread fwyaf sydd yn yr amgueddfa ei hun. Mae'n edrych fel dyn bwysig sydd heb wneud unrhyw drafferth o gwbl yn ei fywyd. A beth am y darn o wybodaeth? Mae fe yn dweud bod e wedi cael ei eni yn Sir Benfro, check, bod e'n swyddog o'r fyddin, check, a cafodd ei ladd yn y frwydr Waterloo, check. Ond, dim unrhyw darn o wybodaeth i sôn am y creulondeb, am y ceithweision neu y ferch 14 mlwydd oed, sef Louisa Calderon. Felly, hwnna sydd ar goll. Chi siwr o fod yn meddwl os na ddadl mynd i fod ar gyfer cadw neu gael gwared o'r portread? Wel, mae'r ateb yn syml. Na, mae'n mynd i aros beth bynnag ydych chi'n meddwl am fyr un darn o gelf a prif ddyletswydd yr amgueddfa cenedlaethol yw i gadw casgliadau. Felly, byddai ddim yn bennu lan yn yr afon taff. Taff. Ond mae dal farn ar ddwy ochr o'r ddadl am beth sy'n mynd i ddigwydd o ran sut mae'n cael ei chyflwyno. Mae'r amgueddfa hyd yn oed wedi bod yn ymgynghori gyda phobl ifanc o'r SSAP i helpu penderfynu. Felly, y prif cwestiwn yw, os angen y ddasu neu ychwanegu darn o wybodaeth i gyd fynd gydag ef, fe bod e'n ffordd o ddod dysgu a deall am hanes y gorffennol a'i chywiro fe, fe bod e'n symbol o gynrychioli o beth sy'n anghywir ac anerbynio. Neu, yn syml iawn, jyst gadle fel mae fe. Penderfynwch chi trwy rannu fideo yma gyda'ch barn a meddyliau chi. Diolch.